Дьэрэ хапсаҕайга абсолютнайга бэтэрээннэргэ дьэ бөҕөстөр киирдилэр ким кыайбыттара абсолютно кыайыылаах буолар. Көхсүтүнэ сылдьа кыһыл шотиктаах Чурапчы Арылааҕыттан төрүттээх Петр Барашков Валериан Иннокентьевич, пожалуйста, манна кэлэрэ. Ону күөх шортиктаан билин судья информатор эттэҕинэ этиэҕим. Микрофону Аркадий Николаевичка биэрэккин. Өрө-дьөрө уота тутустулар. Петр Барашков атаҕар киирэн баҕаран тугу оҥоро сатыыр. Огомон пока билин тохтоһуох. Оҕустар иккиэн Таамына Говоря билиҥҥи туругунан алта киһи суруттарда. Ол курдук Коколов Степан, Гаврильев Василий, Анна таһарыны надо бит Терентьев Егор, Петр Барашков атын хамсаныыны диэсилэрэ активныһын Петр Барашков бастакы баалы хорунна. Алта киһи. Дөрө Петр Барашков атаҕар киирэн өрө көтөхтө. Дьэ уонна бу балаһыйта куотур дьэ аргыый аҕай харыстаан. Бастакы көрүҥ уолаттарга бэйэни билиһиннэрии бу сыаналаммат. Ол кэнниттэн үс төгүл үс ыстаныы Иккис көрүҥүнэн Петр Барашков бэтэрээннэргэ хапсаҕайга абсолютнай чемпион буолла. Ол кэнниттэн үрдүгү ойуу.